See on Soome lahe lõunakallas. See on Kirde-Eesti. Ka siin lainetas iidsetel aegadel meri. Umbes niisugused olid Ürgmere elanikud, must miljard primitiivset elu, must miljard surma. Aeglaselt, väga aeglaselt muutusid ürgelukate jäänused settekivimiteks, paeks ja põlevkiviks. Aeglaselt, väga aeglaselt kerkis merepõhi hiljem mandriks, 100 ja sentimeeter, 100 ja sentimeeter. Pool sajandit tagasi hakkas settekivimitest platoole tekkima linn. See on pealt näha kõige tavalisem linn. Nagu mujal, nii ka siin teevad inimesed tööd, tunnevad rõõmu ja elavad üle pettumusi, armastavad ja vihkavad. Vabal ajal loevad raamatuid ja vaatavad televiisorit, käivad kinos ja kontserdil. Õpivad igaüks oma ea ja võimaluste kohaselt. Peavad pulmi. Kasvatavad lapsi, aga lapsed, need on ikka lapsed. Kunagi elas meie linna praegusel territooriumil ainult mõni tuhat inimest. Nüüd elab 83 000. Meie kandist pärinev kirjanik William Kross kinnitab, et meil esinevad kõigi sõjajärgsete arhitektuuriajastute ladestused. Samasuguseid maju olen näinud Ida-Siberi söelinnas Tšeremhovos ja Volga-äärses Novokuibuševis. Oma korteri täpse koopiaga leidsin Uraali metallurgide linnast Tšiljabinskist. Ometi on midagi, mille poolest meie linn kõigist teistest linnadest erineb. Voolab muinasmere rikkus, pruun kuld, põlevkivi. Tehnoloogiline tooraine keemiatehastele, kütuselektriaamadele. Meil on tosin põlevkivikaevandust ja karjääri. Meil on mitu keemiakombinaati. Lenini nimelist põlevkivi töötlemise kombinaati aga kutsutakse Nõukogude Eesti keemiatööstuse lipulaevaks. Meil on ka mitu põlevkiviküttel elektrijaama ja meie linn saadab kütust kahelegi kandile, Balti elektrijaamale ja Eesti elektrijaamale. Valutava südamega vaatame elektrijaamade korstneid. See pole üksnes suits, see on ka peenlentuh. See on ehitusmaterjal. Ehitamata jäänud korterid lendavad korstnasse ja saastavad õhku. Sõidab muinasmere rikkus, Eestimaa kuulus põlevkivi. Eesti on väike maa. Eesti oli vaene maa. Eesti oli sõjavaremete maa. Mis jõul suudeti mõnekümne aastaga luua võimas tööstus? Mis jõul?
samal jõul, mida võib näha meie linna vereülekandepunktis. Need on vabatahtlikud doonorid. Venelane, eestlane, ukrainlane, lätlane, armeenlane. Nad ei taha selle eest tasu. Muist verd jääb meile, muist läheb Eestimaa muude linnade haiglatele. Ma räägin oma kodulinnast Kohtla-Järvest. Tulin siia 1948. aastal. Ehitati gaasijuhet Kohtla-Järve Leningrad. Ehitati maailma esimest põlevkivigaasitehast. 5. november 1948. Gaassööstis Kohtla-Järvelt Leningradi. Siis hakkas väike põlevkivikeemia muutuma suureks. See on Lenini nimelise kombinaadi uus põlluviljakuse tehas. 1968. aasta november teistpidi tööle. Meile saabus looduslik gaas. Sellest gaasist ja Kohtla-Järve õhus tehakse nüüd Balti vabariikide põldude jaoks ammoniaakvett ja karbamiidi. Need on fotod meie linnast 45-40 aastat tagasi. Need mehed olid minu teejuhtideks minevikuradadel. Otto Milder, kaevur 1925. aastast. Kaevurite saadik Eesti NSV Ülemnõukogu esimeses koosseisus. Arnold Normak, kaevur 1937. aastast, ametiühingu elupõline aktivist. See on Kirde-Eesti põlevkivi kontsessioonide kaart 1938. aastast. The Consolidated Goldfields, ühendatud kullaväljad. Inglise firma, 37 000 hektarit. Aktiengesellschaft Estnischer Steinöl, Saksa kapital, 20 000 hektarit. Eestimaa õlikonsortsium, Rootsi kapital, 10 000 hektarit. Ja lõpuks poolriiklik aktsiaselts, esimene Eesti põlevkivitööstus. Mida see kõik andis kaevurile ja tema perekonnale? Tööd andis. Ja peavarju andis. Riiet ja leiba andis. Kas kaevurid olid rahul? Tema Karl Aru küll teab ja mäletab. Ta oli 1936. aastal Kiviõli kaevurite streigi üks juhte. Kui kuu aega oli streigitud ja streikijatel nälgvaraks, korraldati salajane hääletus. Lõpetada hääletasid 37 kaevurit. Edasi streikida hääletasid 427 kaevurit. Streik suruti Saksa kapitalistide huvides politsei jõul maha. Tallinna Sadam, õlieksport. Aastal 1939 läks suurem osa Eesti põlevkiviõlist Saksamaale. Iga õlipiisk pidi toitma sõda. Ja toitiski. September 1939. Fašistlikud lennukid Poola taevas. Fašistlikud tankid Poola maa peal ja Varssavi eeslinnades. Hitler jälgib Varssavi tulistamist. Vaatas ja istus maha. See on meie linnast, Ahtme linnaosast.
kah omamoodi mälestusmärk. Ehitamata jäänud õlitehas. Hitleri käsul pidi kogu Eestimaa põlevkivi muutuma toorõliks, see aga tapamasinate toiduks. Oleme Kohtla-Järve tänapäevas Põlevkivi instituudis. Siin loob teadus põlevkivikeemia tulevikku. Sõidab Sirgala karjääri põlev. Aga mida teevad Aafrika pojad Sirgalas? Tallinnas oli 1968. aasta septembris ühinenud rahvaste organisatsiooni ülemaailmne põlevkivisümpoosium. Osavõtjaid saabus kõigilt mandreil. Täpsustagem, meie muinasmere varalaegas pole ainuke. Maakeral on põlevkivi 100 000 korda rohkem kui kivisütt ja 10 miljonit korda rohkem kui naftat. Ülemaailmne põlevkivisümpoosium. Siin esinesid ettekannetega ka paljud meie linna teadlased ja insenerid, põlevkivi tootjad ja töötlejad. Kohtla-Järve, tavaline linn. Nagu mujal, nii ka siin inimesed mängivad, tantsivad, armastavad ja heidavad nalja. Vesijalgratastega aga sõidetakse peaaegu linna keskel, kaevurite kaevatud järvekesel. Mees nimega Aksel Pärtel. Ta on trusti Eesti põlevkivi kaevanduse number 2 brigadir. Kaevurite saadik NSV Liidu ülemnõukogus. Ta on ka leekiva sõnaga publitsist, aga mis peaasi, ta on üks neist, kelle töö tulemusena ammutatakse nüüd iga 1939. aasta põlevkivi tonni asemel 10. Niisiis annabki põlevkivi elekter 50 korda rohkem valgust ja masinatele jõudu. Tonn põlevkivi, see on ligemale 200 kilogrammi õli või 400 kuupmeetrit nõupidamisgaasi. On lakid ja lahustid, on elektroodkoks, on kemikaalid. Teadlased ütlevad, Eesti põlevkivist võib teha kõike peale konjaki. Tegijad kiidab eelkõige töö ise, aga kiidab ka see, mis ei roosteta
põleb. Kiidab meie linna sümboliks saanud monument. Au tööle.